ɣer srid-agi n tṣebḥit ara d-awiɣ akkagi di la périphérie, la ville, neɣ di rrif n temdint n Tizi Wezzu. Ḥemmleɣ ad xedmeɣ une petite marche le matin. Nniɣ-as ad ṭṭfeɣ ttṣawra-kini srid ara d-walim d l'autoroute. Lḥut-d, ddut-d yid-i. Ad nlḥu ciṭuḥ. En même temps, ad d-nawi kra isallen. Tamezwarut, yemlal Crif Mellal akked yimḍebbren n l'US Biskra. Waqila ass n lexmis, ɛla ḥsab akken d-yenna Salim Tlari, win iheddren s yisem la communication n la JSK. Umbeɛd, ttafqen bac ad uqmen. Akka tettwalim, iqwa lewsex. Iqwa lewsex dakini. Ttafqen bac ad xedmen un match amical, donc ad d-yili le 21. Le 21 ara d-yili un match amical, twalim tiqerɛunin n lbira dakini. Want rrif, ttruḥun ttessen dakini deg yiḍ. Nɛawen ttafqen bac akken ad xedmen match amical ass n 21 Tubeṛ. Donc aql-i tagi d tamezwarut, tis snat, imyura n la JSK ruḥen akkit, fkan-asen ad ruḥen ad reyḥen kra n wussan, acḥal ayagi yella stage ar wayeḍ. C'est normal, ad steɛfun ciṭuḥ. C'est des regroupements, ad steɛfun. Muqlet kan. Muqlet kan lewsex, la périphérie tura dakini. D abrid, amer d lebɣi wakini tura ad xedmen carrelage, ayen ad leḥḥun yimdanen. Malheureusement, akka tettwalim, imsex aṭas. Donc voilà. Ad d-uɣalen ass n ssebt normalement, les joueurs, bac ad kemmlen les entraînements-nsen. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat. Muqel kan lewsex. Muqel kan lewsex. Lewsex dakini. Bon, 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 bon. Muqel kan. Voilà. Ar wanda tewweḍ tmurt. Lewsex mačči d kra. C'est pas beau à voir. Akka d la nature.